O Lhothemeu, no ye itehi khile ani kea? No ye alokütsü kekua ado kiti la okümla khipaghi no, hi aküxü tsa inji ju aye. Ighinkeu lo oküxü mgha keu shilu nani keni, ningu no kha akelo, timi küxü ye alaghi kini likhi ke, ayeghi küxü ghüzü la, eno aghungu küxü ghüzü la, hi küma pesü kha cheni. Lhothemi no ye opuza gholo alokuthu kha ani keu kumoi. Tiye asüche do kiti la lakhi ke. Ulo lakhi lo ye opuza no kikhive no, oküxü okibo shisü uve maye sanani. Nono Lhothemi shi akelo no, okimiji, vision, goal, target, khiluve ke keu toi alo kea? Opelo no ishi kümsa ghi penishi. Nighi ghulo lakhi lo ye, kighithimi, kijemi, kinimi, ashi aghungu kümla lo sakiphemi, kushi kushomo shini ipi akimiji kheno, putho pucho tipau kimiji pesü mlaghi penishei. Tiye ishi no huthuve masai. Akighithi ye tsükile luchemoi. Alokütsü ye tsükile luchemoi. Momu sakiphe kümla ye tsükile luchemoi. Aka akini ye tsükile luvi. Eno thime jeli ye tsükile luviwa. Ikemu ajaje ye tsükile luchemoi. Tihu toi, nono ishi no mlape pa keu tipau hu ye, ighinkeu lo ghile hunkeu kümla ke. Ado ikhone Lhothemi shi akelo, aküsami ye ighono akhotoi. Ikemu oküsami ye akhoto küsami shilu penishei. Oküsami kishe theno aküsami pighi penishei. Oküsami vecheo no alaghi kumolo osailo ve penishimoe. Khuno ithi ani kea, aküsami kivi pighi lukeu vecheo oküxü lo tokulu saghi luvi keni, hiye puju shijuve keu tsa. Ighinkeu lo alokivi shi oküxü xünishi aye. Ishi no aghime shi kutu küsükhe no mla aghi masa nani. Munuve no sachou, nono ishi azü kütütü akelo no, oküxü lo kükümgha eno ado kivi kümtsü vezüve no wokhave no sachou, o Lhothemiqo, hithi azü ighinkeu lo, omlo ime kümsü chilema ado shive nani chou. Oküsamiqo no kighithimi kijemi kushumi, kami kinimi, sakiphemi shi, panongu ju ithulu kelo, omlo ghime pushi, anamu ado shive nani pütsa kechou. Idechileo, nighi shikithini, pükapütsani, mlani, akhokigho shini, Alhou ithi xüni, kutokupu keu küxü xüni, amlo kupu shi, akimiji puni ipi anamu, tiye oghenguno, ighono munu sheveni anacho. Tighenguno, tokulu ye, olo ani ipi mütsümishei no ye ithima sanani. Nono Alhou sümono mla aye tikümtsü tomlai. Ikemu nono itehi no huthusü. Alhou sü no, oküpü lo Alhou shou pükhu bepüzü, okighini Alhou shou pükhu beno, itehi nomu mla ithua ye, no ye ghile huni pütsa, eno tokulu ye okepi mütsümishei ithima sai. Lhothemi khunono, Alhothe lono, athokha shi, amlo ghime shi, ave küsa shi, akighithi ghenguno, mümüzü, akimiji kheno, phi acheni, phu acheni, eno pükapütsa acheni lo tipaqo no, ighinkeu lo sakiphe kümla lo ilolu cheni. Alhoküsa kümla shinkeu lo ye, ina momu shivelo no, ikemu, akivi kümla shinkeu lo, eno aqo-aho kümla shinkeu lo, eno Lhothemi kümla pulo, Alhou kümla lo, azü kini, agho kini, alo kümsü shi, no atughu shi mlani ke, kiu toi alo kea, o lhothemiqo? Ghulo lakhi lo ye, o vecheo no, no Kibolomi, no Lagha, Nisümi, Nagami, eno yekha lo ampemi, sakiphemi, tucho mujo kemi, xaqheni kemi, ipeghi luke kiu toi aghile kepilai, o lhothemiqo. Hipaqo kimiji kümtsü tokulu eno shilu nikeu bokha ye Alhou lau likhi no keni. Matthew 6 ajo 33 lono pikeu no, ikükaphu eno imikucho paghi phuluvelo. Tishi aye thokha kümtsü ithulu nani ipi kucho esü lono yepe pa keu ninguno tiye shikpu nani eno shikpu ani ipi ithima sai. Lhothemiqo, thoghiu sakiphemi kijemi, kinimi, kighithimi, shinikemi ye. Itehi no alaghi thokha lo azükini, aghokulu, atsakulu, eno akho kigheu küxü xünikeu, hipaqo thime jeli pighi lukeu ye, kiu toi lhothemi kivi kela pila. Hipaqo kümtsü nono shilunikeu tsa pi ani. Eno o vecheo no tolunikeu tsa pi ani. Ishi no huthuve masa keu tsa. Nono o kimiji qhipu, hipaqo kümtsü niye tolu nani, niye shilu nani, ino mla nani, ipi eno, jukucho niye tsüqheno, hipaqo akimiji lo qhipüzü pona pa ye, thoghu ye, no ye kiu kiu shinamo, ghile huni pütsa, eno ghulo lakhi lo ye, alo kughuno, alo kivi, küxü pesü no, o shini pütsa keni. Nono ishi ado ajupeve, nhezüpiji, athi, isipe pa keu, mlaphe pa keu tipau huno, thoghu ye, oküxü ye, alo kughuno shi, ghile huni pütsa keni, lhothemiqo, ighinikeu lo, kughono tokulu pesü o shilu kelo, nono ishi kümsü nani. Niye iküxü achi pishi pekithi sü xighi lukena, niye tsaqtsa leyi kithi pesü hughi lukena, niye azükini aghokini shi icheime tokulu shilu kena, niye achi pishi Alhou lau inikhu lukena, eno niye tokulu pesü iu shilu ani ke ipi Alhou shikimthi, eno oküxü olikhi no ghi o shikimthi lu ghi ghile hulunikeu tsa kugha pesü, kümtsü lau apu anu aghungu kimtheu kükümgha pesü nongu shou ikupeniu, eno kükümgha tsa hipau pesü nongu lau kümgha tsü ani. Alhou she.